Jan Sabha Modi arat pangri ningkan sirkep kechok thedung amei ketalon pon. Semson Sing Ingti College along HS lapen BA angdeng ke-undun atum aphan karcho pon. Ingdeng throksi kep ra nerkep kechok Kuru Chingdu karcho ketalon ajaimek mesen pen kepachun pon. Modi sorkar mate India Prime Minister Narendra Modi kechari pon arat pangri pini arni ningkan sirkep anang plengtanglo. Kedamtang suri hini ra krephli asengkan pen Bharat adet pinang charisi pining suri hini ra ingkoi ra kethom asengkan aningkan sirkep plengtanglo. Lason thakthaksi Assam along ta Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Anglong Autonomous Council along ta Doctor Tuliram Ronghang lapen North Cachar Hill Autonomous District along ta Debolal Gorlosa kejapon arat pangri mate BJP arat chari asong kangtang kring ajok Assam angkang along ta thedung ajakong chelonglo. Laso ajok Vosik niphai krethrok arni Diphu Saipathu aklam along Jan Sabha pu athepi enponsi thedung ketalon amei paman ponlo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma chetongdun. Lasonsi mei along BJP Central adun meiphu Bijendra Joy Panda, BJP Assam Prabhari Pawan Kumar Sharma, Minister Nandita Gorlosa, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, NCHAC a CEM Debolal Gorlosa, three Autonomous District ST a MP Horen Sing Bey, MLAs, EMs, MAC pen chenglok ke-ongdung arat atum chetongdunsi alir alon pen talon pon. Diphu pen Edwinson Hanse nangkelo abirta, Malong News. These are SIU. Yes, sir. SIU, SIU. Today only they told me, I'll solve the problem. Don't worry. Sir, yes, BJP is promising since the last that peace will bring in the country, but Manipur is burning since the 1 month. It's more. And ঠিক। আৰু কিবা আছে নেকি অসুবিধা? Sir, তিনিখন medical college D-ৰিকগনিশ্যন হৈছে। এইটোতো মই শুনা নাই কথাটো। সেই বিষয়টো অকণমান মই শুনা নাই। তিনিখন মেডিকেল কলেজত এইবাৰো নামভৰ্তি হ'ব আৰু খুব ভাল কৰি মেডিকেল কলেজ চলি থাকিব। Sir, SIU টো আপুনি কৈছিলে যে আগত আপুনি medical health in-charge থাকোঁতে আপুনি কৈছিলে যে SIU টো ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদীত পেলাই দিব বুলি কৈছে, কিন্তু এতিয়া আপুনি এতিয়া মই ক'লো নে, মোক আজিয়ে কৈছে প্ৰব্লেমটো, অলপ আগত, 1 ঘণ্টা আগত কৈছে। নাই, ছাৰ, আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ বহুত হেম্পাৰ হৈ আছে SIU ৰ ক্ষেত্ৰত। এইটো মই চাই দিম, এতিয়া গৈয়ে চাই দিম। আজি গৈ লওঁ, মোক এতিয়া ইয়াত আহোঁতেহে কৈছে ডিফুত। আগতে মই নাজানিছিলোঁ এনেকুৱা কিবা প্ৰব্লেম হৈ আছে বুলি। এতিয়া মোক কৈছে, গৈ পেলাই মই ঠিক কৰি দিম। ছাৰ, আঠখন কলেজৰ ইউনিভাৰ্চিটি স্বীকৃতি বাতিল কৰা বুলি এইটো মইতো শুনা নাই। মইতো জনাত জুলাইত বিল আহিবহে, আঠখন কলেজক বিশ্ববিদ্যালয় কৰাৰ কাৰণে 6 আগষ্টত বিল আহিব এছেম্বলিত। আৰু ছাৰ, বিৰোধীয়ে এটা অভিযোগ আনি আছে যে মণিপুৰত কুকি লিংক কিবা চৰকাৰ গঠন কৰা হৈছিল। তেনেকে হ'ব পাৰে নেকি? ইমান মানুহে ভোট দি জিকাইছে, গতিকে এইটো কেনেকে হ'ব পাৰে? ছাৰ, হেৰি, ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজ স্থাপন কৰা আছিলে, এতিয়ালৈ বাস্তৱ ৰূপায়ণ এইটো টেণ্ডাৰৰ কাম চলি আছে, লাহেকৈ হৈ যাব। ভেটেনাৰী কলেজৰো টেণ্ডাৰৰ কাম, এগ্ৰিকালচাৰৰ টেণ্ডাৰৰ কাম, লেণ্ড এলটমেণ্ট, এইবিলাক হৈ আছে, সোনকালে ষ্টাৰ্ট হৈ যাব। আৰু ছাৰ, জোনালী নাথৰ হত্যাকাণ্ড আৰু আমাৰ জোনমণি ৰাভাৰ যি হত্যাকাণ্ড বা যি দুৰ্ঘটনা, তাত CBI enquiry হৈছে আৰু জোনালী নাথৰ ক্ষেত্ৰতো CBI enquiry কাৰণে এপ্লাই দৰকাৰ নাই ন, মানুহে কনফেছে কৰি ল'লে। যেতিয়া হত্যাকাৰীয়ে কয় যে ময়ে মাৰিছোঁ, আৰু তাত ইনকুৱাৰী কি প্ৰয়োজন আছে? শাস্তিৰহে প্ৰয়োজন আছে। জোনমণি ৰাভাৰ ক্ষেত্ৰত জোনমণি ৰাভাৰ ক্ষেত্ৰত কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা কোনেও স্বীকাৰোক্তি দিয়া নাই কাৰণে তাত CBI আহিছে। আৰু জোনালী নাথৰটোতো এইটো অলৰেডি কৈয়ে দিলে যে মই মাৰিছোঁ বুলি। গতিকে তাততো আৰু একো বিতৰ্ক নাই, কোনেওতো কোৱা নাই যে মই মৰা নাই বুলি। যিজন ল'ৰা আছে, এইটো নিজে স্বীকাৰেই কৰিছে। ছাৰ, হ'ব। নেক্সট এই সংসদীয় আমাৰ যি সমষ্টি ডিফুৰ পৰা নতুন মুখৰ প্ৰাৰ্থী আহিব নেকি? চবেই নতুন মুখ, চবেই পুৰণা মুখ আৰু, হয় নে নহয়? গতিকে এটাই মুখ থাকিলে হ'ল আৰু, কোনোবা এটা মুখ থাকিব আৰু, ঠিক আছে? Nijang Karbi Anglong along kedo Semson Sing Ingti College along charli pen HS lapen BA angdeng ke-undun atum aphan Vosik niphai krethrok arni Semson Sing Ingti College Auditorium Hall along karcho amei padopon. Bangso Semson Sing Ingti College along pining asengkan kadokave Arts stream pen bang 261 student angbong pen bang 253 student atum mesen pen result chepondun rinti. Lapen thu Commerce stream pen kadokave bang 45 student atum tokdun pen angton tame chepondun laplo. Laso karchopon along kedamtang 2022 asengkan ahut Semson Sing Ingti College along pen BA kachepondun atum aphan an sitame karchopon pado. Bangso karchopon amei along alohi aman pen ex MLA Doctor Mansing Rongpi pen chenglok ke-ongdung kethe keding lapen thanbang atum chetongdun pen mei mesen pen pachunpon. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepale abirta, Malong News. Lokhimon adhorom aron kepaklang abang Kurusar Lokhon Ingti Hansek 1995 aningkan Vosik niphai 16 arni pirthe nanghachesi pini arni kangthir peman ponlo. Lasonsi Lokhimon anim kekroi atum an amethang Lokhimon adovan tin along kuru chingdu karcho ketalon pon asonsi pini North East India angkang along isi kangthir alongri pu anong Namche Thangklong ahavar Duarbagori constituency keparlo Dolamara Baburam Tokbi Lokhimon Ashram mate Lokhimon adovan pi along ta mesen pen kuru chingdu karcho ketalon asai dengpon. Sai angdeng ateng pen adap porphai 3 apor kurupo atum kangthir methik pipon. Adap porphai 6 ra chitim apor malom kurupo atum aphan kedeng asai dengponsi puthot adap porphai 8 malom pen Lokhimon arnam aphan archo ponlo. Lasonsi arni kangsam apor malom lun kanamalin padoponsi mesen pen jaimek pachunpon. Langkhang pen Komol Kathar nangkelo abirta, Malong News. Lokhimon anim kerim atum kuru chingdu arni ketalon pon. Vosik niphai 16 arni pirthe adangpi Lokhimon adhorom aphan kekroi arat atum mena Lokhimon adhorom akurusar Lokhon Ingti Hansek amahang kethek arni pachetondunsi kuru chingdu arni talon ponlo. Lasonsi hini dovan longri Baburam Terang Lokhimon dovan along sitame mesen pen kuru chingdu arni talon ponlo. Sai angdeng ateng pen adap porphai 4 malom pen mena Jongjung dovan along melur chepaklar ponlo. Lasonsi dovan asai amo an klemponsi don chingrum dovan pi along kadokave arat chetongsi arnam asai angdeng pangchengponsi puthot adap porphai 9 ra chitim apor malom pen arnam alun pen kelun kekan chepatiponsi mesen pen ketalon ajaimek pachunpon. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nelitum 16 June mate kuru chingdu ketalon abangke nelitum Lokhimon aron akurusar pirthe karche arni lo. Lasi pini nelitum pirthe adang Lokhimon aron aphan kekroi arat do-an ke pini adovan tin sitame ro archo ponlo. Lasi pini nelitum Bapuram Terang Lokhimon dovan sitame adap porphai 4 pen kelun kekan pen ke Lokhimon aphan kero karcho pen chenglo kelun kekan. Lasi non arni kangsam porphai 4 an ke puthot sai angdeng ington ponpo. Nelimen ke Ren Tokbi, lasi neli ladak Bapuram Terang Lokhimon dovan along Riso Ejang Chingrum Amei amei pu. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.